Yamono, yo tengo nege siete nene, pero como ganoyo, es que ahora tú, donde está la coyuana diga, un cargo todo. Tiene que vaya a muerte, hacer la banda para la bu, le va a atacar una casita, y como ya me atiza, la cita. Que no era aquel en la Nyanchwa mwaka 14 ese día yense me carayo buluga legatenena ego ikamwaka elumoja miatisa na 18 ekamanya go Nyanchwa oyo yerete todo mogero orokwa orokwa kuchakomorwa chakomorwa porque los Missionaries me arrojaron etinia para sacar no son gore por Pasco na Armstrong cargo roro venía gasoa venía mono gasoa roro avanzaba 15 nada mwaka 20 na Nyanchwa Paulo Nyameya Tusu Busimba Musa yako Samuel Yomoke Joano Mboga Choe Yaraka Matayo Ratemo Ibrahim Ombega Mariko Nyasinga Natalia Rikioni Kono Yamagesa Ono Aba Nakuba tise tu mwaka 22 Nomo soko rekoro kwa bebeni Aida nakutara makida acheto mwaka 24 Nuna chayo kwa noma wajakari tokagenda matunwa Oyo orego tora ororo Oyo orego tora ancho ebyara ako miyasano omanete kubwata ni abantu Abutu agendete matunu mwaka 24 Naba Nunyangara na yunika bitutu Chayo getanda na pigia gesare Jeremio mbariga Na minga mkengaya nonduso Chanai mangoya na Rota na Mariamu Setekia getenga na getogo Nyagero mari Oyo mwabo chaso ni okwete Na Wilson Moninga Na chaso ni Marube Na Israel Monyoro No Israel Monyoro Mariamu Mora Nyakerura Na Matayo Bakanyore Boro Matayo Na Ana Tokagenda isi abantu 18 tokanyora abana babere tokamenya kurwa togacha Nyaguta Otwacha Nyaguta gaiga oyo otoraete ndewe sumusombo bebe nikagenda akatira Armstrong kikagenda akatigira bebe Regwesi akatigira Regwesi yonere akorete kulaniga akaomba libekonda akasimekebete moroche bisikebye jomo ibinomba libosimegete akabo Togo chigoikia mwaka 48 Ekambye kachaka 33 ekagenderera Togo chigoikia 48 Akelmoja na nyati sana 48 chikamti chigatananeka Eyende kagenda yo kindo Asonyego mulandia akayeiro Eyende kagenda Ogango Ibrahim
Ibrahimu Aburamu ilele akayeira. Bono tukagenderera goika bono. Yono mugano mwenye yabo ingo. Na kimwale wote. Bono umugano mwenye te umugano igo na yorigete kwa kare. Bono ekagenderera todo chigoika Paulo na mwela akabekwa koboko kubo randia mwaka 40 mwaka 37 nalina abatise Paulo apakagendera na apedi ya kundi na abande baba Nathanieli agende kuikabono kinga kichabo chikaera banganye nabakeba bwate oyo ne arumugano omwenge onyaguta naligete mbwate akimwara gote kotimwara bonjante otera yanje kona kabate abantu bankanile bakalibo na siku samwiso watu watachukiana osaigo oneno koko moranga bure onye soko moranga yini antile kutunyanga tena nakutakuwa nyakati ona abantu barito kutakogenda sayoni ona kanetia abande motene na abana totele tene nango bana abana ndikoze kamara njento no bwencho kutakwenda sayoni atoterisi oyo kutakogenda ito na kwera chuikaranza ale sara chantele amoke haleluya Hallelujah.